Maaram kam, diri naksi ni nagtitinuod nga mga adahiyo sa New Year. What? Sugad sanan bagaw, kailangan ko no, bilog nga mga prutas, magbutang, fruit in a basket, nga mayaon 3 si kalaeng nga mga bilog nga prutas. Ano? Ilak sa nagtitinuod kay baman. Nagbibinutang 3 nga prutas. Pampaswerte ko no para ko no garasyahan. Pero, ang ginagamit nga prutas, totoo mga bilugad, ang mabarala, gen bubutang bisa naman laan butong, ang bukad pala nga piniya, gen bubutang na. O, niyan. Maaasok ba yan? Makakain ba yan na hilaw nga pinya? Nga butong nga pinya? Ano? Hain man si Tony doon ang swerte. Ano? Waray itong swerte. Kay nano kasan pagswertehon nga di man iton maaasok. Display la iton alagad nagkawang la nagkaraglasing pinya. Alagad gaba lugod sa ito ng imo ma katagamtaman ikaw nga nagpudo. Oo. Pati ikaw nga nagbaligya. Hoy, ikaw doon na parang baligya ay naman pagdulo kay dire ikaw iton ano. Pinalit ka liwat di kan imo gin retail. Pero mayong katagad son dito nga sala. Basta ay nala sin liya. Sanglit ako na laging gagamit sa pampaswerte. Bisan la mga ordinaryo nga mga purots. LOL! Basta importante nakakaon. Ano? Sanglit. Ako nga niginhimo. Nagkuhan na butang limon, nabutang aranghita. Basta nga tanong niya mag-ason. Kalipuyok man ito. Naihap ito na ano. Limon, aranghita, suha, bayasum, daramo pakalain. Butang ko igot. Kay mo man ang mga available didi sa didi sa aming hawan. Nagbutang pagudak, kurumbot. Nakilabso na kurumbot. Ito, yung butangan ko, kurumbot. Pag ayaw, para lang magkasya. Ano, di kan? Ngayon, kay kulang pa nga ni sayo. Kay, nga, 12 pala to. Ang ginhimo ko, may kami didi sa balay ko, ini nga, ito, sa eleksyon. Ano ito, pruta sa eleksyon. Balimbing ito. Balimbing. May kami didi balimbing ginayaw ko. Amo ginhimo, amo gintiksapan para la maging lipuyok. Ano? Kadi eksakto ang pampaswerte nga prutas. Wala palugod kawang kay kakaun sa tanan kay matamis, hinog, medyo maasong ngala. Sanglit dak sa nag-iina sa nga mga adahiyo. Ano? Diri na gud ako talaga nag-iina sa. Sir, upay nga aga. Oy, Sir, ikaw ko nagpapabayad ni nanay nga nagpariban sito fruits in a basket. Ade, 1,000 la. arin. Ang pagdiniri nagraot.